Seyishaya gabanca insimbi yesikhombisa kusihlwa. Lishonile Maswati lamahle indzaba titanamcoli sikhemba lemavuso singangeni kito ngalokugcwele sitawubuka tihloko tato lethamba embili. Inkampani lencephetela abashayeli tingotini lencephetela labalimele etingotini temgwaco icwayisa abashayeli kwekutsi abanakekeli nabashayela emgwacweni njengoba ingakancepheteli itawubuketa ukuthi umshayeli yini indzima lekayidlalile ekwentekeni kwaleyo ngoti. Kantsi ngakulolunye lihlangothi Sibu Noah lo watiwa Sibusiso Mthembu lo watiwa kakhulu ngaSibu Noah uchase kakhulu batsandzi bemculo wetenkholo ehhotela le-Happy Valley lapho khona abese uveta kutfokota kwakhe ngendlela yemaSwati lakasekela ngawo umculo waseNingizimu Afrika wetenkholo. Nzike endzebeni ye-MTN Premier League licembu le-Royal Leopards selibeboshambeni balendzebe kulandzela ukuthi lidlale ngekulinganisa nelicembu le-Young Buffaloes bese licembu leMbabane Highlanders nalo lidlala nekulinganisa nelicembu leMbabane Swallows ecandzeni. Awubonkosi lo mlayeto solo uchubeka njalo nekusicwayisa ukuthi asigweme kuya khona eticukwini siphinde sigweme kwandza kweligciwane le-COVID-19 ngekuthi sichubeke nekuthatha wona lo mjovo kodwa kungasigulisi ngalokwecile lo mkhuhlane nakwenteka usibamba. Kantsi lo mlayeto utangelusito lwaka-Water Aid eveni leSiswatini kulekelela litiko letemphilo kuhambisa umlayeto wekugwema kwandza kwalesifo. Singena endzabeni tetfu ngalokugcwele. Inhlangano yetemphilo yakamhlaba itsi emave akalungele kumelelana nanoma ngabe ngisiphi isimo lesiyawuvela njengoba kubonakala kutsi tifo letiningi tiyandza eveni emihlabeni kanye-ke naleto letingatiwa. Umbiko logcwele uyalandzela. Emave ayatilungiselela ekutheni nanoma ngabe kufika sifo lesisha abe angilawo lakhonile-ke kumelana naso ngekubambisana nenhlangano yetemphilo kamhlaba. Lokhu kuvetwe ngudokotela Kevin Makatsange ngesikhathi akhulumisana nentsatseli talomsakato lapho avetile ukuthi akhona ematfuba ekuthi sifo sepolio savendle singahle sewelela eveni. Makatsange uchaze ukuthi umhlaba ubhekene nesimo se-COVID-19 lesolo singengci nanoma kubonakala ukuthi nakulamanye emave sekuveleke naso lesinye simo. Monkeypox, and you find that it's already here in Eswatini. So we need to be actually very, very, very careful. People might say it's far away there in Europe. As we are here in Eswatini, it's not going to get to us. But remember, that's how actually COVID started. So we need to be extra cautious to take precautions to take care of ourselves, especially when we are traveling to countries where we know this disease is actually circulating. Take all the precautions necessary. Stay away from people, avoid crowds, avoid interacting with people who might be having actually the disease. And then as WHO, we are really working with countries to build actually preparedness for any introduction of this disease in the different countries, especially for those countries that have not experienced the disease. Then another thing, there is monkeypox, but for Eswatini there is another imminent threat that is very close to us, which is polio. I think you all heard or you have heard that we have got polio cases in Mozambique. It started in Malawi, there was a polio cases, now it moved to Mozambique. And Mozambique is very close to us. And in terms of traveling between Mozambique and Eswatini, the threat is very high actually in the country. So we also need to be on the lookout for polio. I think we know about polio. It causes paralysis, it actually disables a person. And we don't want polio to actually come back to Eswatini, because Eswatini has been free from polio for a long time. So we're actually encouraging stakeholders, the Minister of Health, the government, any of us as stakeholders to really be on the lookout for polio, which is an imminent threat that is actually even close our borders. Sayo-ke i-monkeypox lekachazile ukuthi umhlaba wenta lokusemandleni ukuthi ukhona ukumelelana nayo. Tindzabeni kubika Linda Shongwe neKimberly Mavuso eMbabane. Umhlabeleli wetingoma temculo wetenkholo Sibu Noah utsi ubonga kakhulu emaSwati indlela ekasekela ngawo umculo welive laseNingizimu Afrika, ikakhulukati lo wetenkholo, njengoba yena emapleti akhe athi angakaphumi abesekeva ngawo emaSwati ukuthi utawukhipha ingoma letsini kulandzela ukuthi aphume khona-ke e-studio. Bekatsi akhuluma itolo nakakhulumisana nentsatseli yalomsakato kulandzela ukuthi ajabulise balandzeli bakhe lebebangeneleke umcimbi lebewubanjelwe ehhotela le-Happy Valley kusihlwa. Umbiko logcwele uyalandzela. Batsandzi bemculo wetenkholo, ikakhulu labalandzela umhlabeleli watiwa ngaSibu Noah lochamuka eveni leNingizimu Afrika, batfokotile bavuseteleka emoyeni ngesikhatsi-ke bayincenye yekuhlabelela kwakhe lebekadze kulapha ezulwini ehhotela le-Happy Valley, lapho wayetfule-ke tingoma letahlukahlukene asingathwe ngema-backup singers lachamuka khona lapha eveni leSwatini. Sibese-ke sithola litfuba lekumkhulumisa le avete injabulo yakhe kuba seSwatini, wadvumisa lutsandvo lafike-ke walutfola ngekhatsi eveni, washo ukuthi uma litfuba livela futhi kuyawuba semandleni akhe kutsi etame kubuya kaNgwane atawujabulisa labo labalandzeli bakhe. It's such an honor when you do such events and people come out in numbers and buy tickets. Size sithi the whole show is sold out. Okhombisa khona support khona. Yeah, but I think more than anything, mfethu mina, what overwhelmed me is just the spirit that everyone had, which was just the spirit of worship. Bengekho lento ukuthi kunoSibu Noah stage. They were sing along to each and every song. And for me, mfethu, that's more fulfilling than anything else. So, jabule kakhulu. Ah, mfowethu, ngiyacabanga ukuthi ikhampani engisebenza nayo leSerato yiba been keep bringing me here. Funny enough, this show was supposed to happen a long time ago, but because of the COVID, we had to postpone it, and we kept postponing and postponing. But yeah, eventually it happened. Essentially, it's not like we're planning not to come last year or the year before. So mhlambe ngabathembisa nje mfowethu to come back again because ngiyazi ukuthi bazoqhubeka basupporte. For me, ukuthi manje kunamadlebe alalele la, but for me, I would have loved ukuthi kube nje into yanganjalo njalo ngonyaka, because umuntu unomusa nje ne-privilege yokukhipha umculo omusha almost every year. So it's lovely to hear amaSwati ewusupporta. I've got fans everywhere, man. So even though I don't stay here, but when the music plays on radio, ngitshelwa ibona ukuthi seyidlala ku-radio or sebakhuluma ngayo ephepheni. So i-support, mfethu, as long as ikhona mfethu, I'll keep on coming back to be a blessing to them. Okay, siyabonga kakhulu, Sibu. Yes, sir. Good night. Etindzabeni te-channel yemaSwati kubika le ndasho nginaKimbali Mavuso e-Happy Valley ezulwini. Kanti-ke indvuna yenkhundla yakaLobamba Mpambatane Bhembe itsi sive sakaLobamba sichubeke nekubabambisa njengenkundla kuchuba imisebenti yentfutfuko lesukunyiswa ngiyo inkundla, lokufaka ekhatsi kwakhiwa kwato ticanco kanye nemigwaco. Umbiko logcwele uyalandzela. Inkundla yakaLobamba isehlelweni lekuphakamisa tinhlelo tekwelekelela insha, ikakhulu nalabo bantu labadzala lekubonakala kutsi bete ematfuba emisebenti, kubaniketa-ke litfuba lekutsi bakhone kutisungulela ngekusebentisa sikhwama sekutfutfukisa tinkhundla i-Regional Development Fund. Setiningi tinhlelo letitawusukunyiswa ngule nkundla kwelekelela lesive kutsi sikhone kuyisa sandla emlonyeni. Indvuna yenkundla Bhekisisa Bhembe iyachaza. Sisite bantu labasha, bantu labadzala ku-direct investment ngesikhwama lesinaso se-RDF. Lokusho ukuthi inkampani yokucala nje lefomishekile yafomiswa abantu labasha bakhona kule nkundla yonke kube inkampani yakaTajika Tinto Investment eyokwenta i-hardware kule business area yenkundla laKalobamba. Now saze sihlala phasi nekubuka broadly ukuthi lama-security tenders lakhona lana embambamba babenefita bani lokhona lotelwe la kule community. Sabaye nekuhlangana nemaphoyisa emango, sawanika le miqondo, nanawo awujabulela, awuthatha over. Inkampani lekuthiwa i-CPF Investment, singasho lokuthi ngiyo le bayirejistile emaphoyisa emango, le ukuthi aphume ngayo nayo, athole lamathenda kulamahhotela lesinawo, kuletikola lesinato, kulama-private institution lesinato. Bakhona kuthiwa lo msebenzi nawo esi-tenders direct than ukuthi bamele ukuthi baqashwe. So nabo sekufuna bajike babe baqashi. Lokusho ukuthi we are trying to make it a point ukuthi wonke lo lokhona la nkundleni, nakukhona umqondo lanawo, awumsite akhona la nkundleni, because sikubonile kufika kwa-COVID, kuvala ema-travelling, kuba nema-travelling regulation. Lokusho ukuthi asiphile la sikhona khona, abasebenzise le opportunity. Siyinkundla-ke kule business area, sinema-ofisi, sinale hhola lesiyinikele youth for ukuthi yante le hardware. Lama-ofisi nyalo sitawa-allocate to lama-association and companies lentiwe la kule nkundla. Nkampani nje emaphoyisa emango yona nayo seyinalo i-office lapho sabe silontsha kulamalanga la batawusebentela khona, batawutrainelwa khona, batawuqashelana khona. Si-expected sibaqashe abantu balana abathiwa lama-10, and si-expected sinetikolo, abo-head teachers aba-invite ukuthi ema-security latawugadza letikolo akube ngila maphoyisa emango, because bataye banayo i-uniform, bataye banayo kwekupatrola, i-equipment yonke bataye banayo through lesikhwama se-RDF. Lokho kuba empowerishe direct, bakhona kuphila empilweni. Lokhu sivule emehlo kakhulu ngilokuthi kufika kwa-COVID kufike kwasitshengisa ukuthi abantu la kule nkundla bahluphekile. Nabahluphekile, kunebantu balala ngendlala labantu, because bebadependela ekuqashweni, bebaqashwe lamahhotela. Bahamba labelungu, bashiya lamahhotela empty, basala indlala ihlasele abantu. Sabona ukuthi vele kufanele basibhemele abantu, bathi asisebenze. So let us do ema-project la tawukhona kuba-benefita direct. So ngiko lokho kusivusile ukuthi one, bakushoda kwemisebenzi kukhulise i-crime, yaba inkulu la kule manga, kwakhulisa tidzakamisa kubantwana ukuthi banathe kakhulu tidzakamisa, because ba-stressed, babuye ema-university, bahleli lamakhaya. So vele ukupakelana kwabo lamakhaya sebane batali bawo, it create more stress. That is why we are saying let us stand up and give them directly benefits, so that batotibona lo buso betinkundla ukuthi tinkundla tiyasebenza, tiyabasita, because noma ungamfakela gesi lo muntu, umendele umgaco ayofika ekhaya, but still tabe so awukamsiti. So indlela yokumsita nje sisikhavile ukuthi let us deal with them direct, and lolu sito luyele etinkampaneni tabo direct, babone lo lolu sito lukhona. Akusiko nje ukuthi sifaka bogesi nemigaco sithi inkundla, but nala tinkampani tabo tiyasitakala, nanabo batotfola kutfola inzuzo, bathole kuqashana. Sethemba loyo ukuthi lokhu kutakwenta loyo ukuthi kuphele lenhlupheko lesi sengamile kule nkundla kulamalanga. Imisebenzi kude, bantwana baphumile etikoleni, ba-drop outile ngenxa yetimali nangencumbi yetinto leti bahlasele. So sitakuqedza ke lokho, but konke atibuye emasisweni, sicalele phandle. Let us start afresh and look at what we can do to help them ukuthi bakhone kusitakala, bakhone ukuphila, baphile futhi for a long term. Tindzabeni te-channel yeMaswati, kubika Linda Shongwe, unakhimba lemavuso ezulwini. Lencephetela labo labalimele engotini tetimotolo, isincephetelo Motor Vehicle Accident Fund, itsi bashayeli abacwayiseke basashayela emgwacweni, njengoba kuto tonke tingoti letitawenteka emgwacweni sekutawuba neliphenyo tsite ukuthi umshayeli kute yini sandla lekasifakile ekwenteni kwaleyo ngoti, njengoba-ke umshayeli nangabe kukhona sandla lasifakile, kukhona lekufanele akubhadale naye. Umbiko logcwele uyalandzela. Inkampani esincemphetelo i-MVA itsi kayikhutsati kushayela budlabha kulabo labasebentisa timotolo, njengoba sikhwama sa-MVA sicaphele kulekelela emaswati lalimele etingotini ekutheni akhone-ke kwelulama. Loko lekutawusita ukuthi baphindze bakhone kufaka sandla ekufukuleni umnotfo eveni. Lapho sikhulumiseneke nemnumzane Dumisa Dlamini, lochazile kabanti ngetindzaba letike tavakala kwemtsetfo lohlongotwako kutsi utawusebenta kulabo bashayeli labashayela budlabha. Mhlambe umuntu angacala vete kwekuthi awusiko msha lo mthetho, umthetho nje lokhona lolapha ku section 17 wa Amendment Act number 20 of 2011. Kakhulu kakhulu lo mthetho awusiwo lobuke kokuthi mhlambe uhlukubeta abantwini, kodwa umthetho mhlambe luqonze kuletha i-deterrence in negligent driving. Thina nje sisincephetelo MVA Fund sibona ukuthi asilekelela kakhulu netindzaba tabo accident prevention, ngoba siyati ukuthi ekushayeleni imotela likhona liphutha lengahle libe khona kumshayeli, liphutha lelingabeketeleleka, kodwa akhona amaphutha lokukhandza kokuthi. Le ngoti yenteke lo muntu ati kahle ukuthi abengakafanele ukushayela imoto kuleso simo. Asengibekise nje indzaba yekunatsa tshwala bese ushayela imotela, sekudaleka ingoti lapho lekubonakalako ukuthi kube mhlambe bekude lo tshwala, le ngoti ngeke akenteke. Lapho-ke seyi-act of negligence lenkulu. Kukhona tindzawo lokuba siyawathi nje umgwaqo is a shared infrastructure, la khona kuthiwa nitawuhamba nishiyelane phela. Nase kubonakala wena uthi ukhanza kunama-robots, lama-robots asho ukuthi saloshiyela labanye bahamba, ufike washaye lama-robot, wena sekudaleka ingoti layo. That is recklessness. Letindzaba letinjalo-ke tibe sesitiyayibida le right of recourse, la ukuthi asiticele letimbasha ukuthi noma sesimbhadelele umuntu, noma phela sathi kokuthi sincephetela abantu labalimele ngebudlabha bekushayela kwetimotolo as embedded in the Principal Act number 13 of 1991, kodwa siyakwegwema nathi ukuthi kutaba ne-unwarranted driving nje, kokuthi umuntu abengashayi robot, noma mhlambe kubekiwe la 60 kilometers per hour, ushayisa umuntu wena uhamba 108 kilometers per hour. Kusho ukuthi kude nje lokunakile wena lokungumthetho, futhi akukake nje nokucabanga ukuthi kunelabanye abantu labawusebenzisa umgwaqo la ukhona khona wena. Lokho sesikubita ukuthi i-recklessness. Ngito-ke letinto lesithi asitigweme. Le sibuka ukuthi kulula thina, ngoba akusho ukuthi wonke umuntu othola ingoti utawuthola lolo swati lolo. Lokusho ukuthi nje umuntu nashayela imoto akatibuta ukuthi ngifanele nekushayela imoto, nginayo yini license yokushayela imoto, angikadzakwa yini ukuthi ngingashayela imoto, ngifanele yini kwengcela emarobhoti avalile, ngifanele yini ukubhidla naba abantu engibakhanza bawela umgwaqo ku-zebra crossing. Nase kwenteka ingoti lenjengaleyo, ngilase khona sewubona khona ukuthi awu, kube budlabha lobukhulu kimi lengenteka ngenteka ngiphathamiseka. Uthi-ke umbuto nasibakhanza bade letimbasha, licala likubuti ukuthi unayo yini imali. Licala nje lafika kuwe, utawubona wena ukuthi ulihlangabeta njani lelo cala lakho, ngoba phela sowubekiwe lecala, sekukhulunyiwe kwabonakala lokuthi cha, vele leli cala liyakufanela wona. Nawe-ke sotawuphuthata la ubeka khona lokhu kwesincephetelo kokuthi likubeke leli cala, lingakubeka leli cala, kutawubona wena-ke nemthetho ukuthi wenta njani lokuthi leto timbasha tigcine tibuyelele la kufuna tibuyele khona. Kodwa sethemba nje ukuthi ngeke emaswati atholwe ngilolu swati lolu, ngoba atawushayela kahle. Etindzabeni kubika Linda Shongwe, Justice Dlamini, eManzini. Asibuye sinemukele emaSwati lamahle endzabeni telulwimi lesiSwati, singena esigabeni sato sesibili. Dzadze Bongiwe Kunene lohlala lapha endzaweni yaseMangwaneni utsi ucela lusito esiveni semaSwati ukuthi amane akhelwe liphahla njengoba ahlala-ke emkhukhwini nawo losesimeni lesibucayi longamgcoba noma nini. Uphindze-ke ucela lusito esiveni semaSwati ukuthi amane-ke aphiwe naloko lokungaya ethunjini njengoba simo sakhe singekho nani esimeni lesikahle. Umbiko logcwele uyalandzela. Make Bongiwe waKunene ucela lusito esiveni kulolo ngamane amsite ngekutsi nje amakhele indlu kulandzela kwekutsi ulala ebaleni lalala khona, kantsi-ke uyakhandzakale ayinga lonke lidolobha, kantsi ngakulunye hlangothi ucelele kudla esiveni kutsi kulabo labangamphosa kudla babone bamsite. Uthi ngubani igama nesibongo? Ngibonge Kunene. Kunene ukhulume kakhulu nje, siyeva la ukuthi ucela lusito, ucela lusito lwana esiveni. Cela usito lokwakhelwa mntanami. Ngicela ukuthi bane Nkosi yami bangisite bangiphe titini nemathayela nabosemende netivalo tinto tekwakha. Nakungaba khona Nkosi yami lo ngaba nako lo ngaba nemvelo mana asigqokele umkhukhwana. Uhlala kuwe namakhe? Ngihlala ekhaya kababa. Angimama? Ekhaya kuKalanga. Kalanga. Nendlala ke bantu abami isiphethe. Kude kudla kumhlophe wu lapha ekhaya kusehlanzeni. Nanyalo nje nangangaya kuyobuka kude nalesikudlako. Nemakhata aphelele etikwethu netimfuyo. Nkosi yami. Mawula dolobheni uhlala kuwo? Nangila dolobheni mina ngifihla ihloko nje emangwaneni. Kuphi? Kunemkhukhwana lo lapha emangwaneni. Ngibutha nati nati ngizame kwenta yena umsebenzi etela. Unabo bantwana mama? Nginabo intombi nebatukulu nebantwana. Uthi umntwana lomdzala? Ukhona umfanyana losakhulakhulile mane angisilo phela. So wake waya nase-South Africa, uyagula nje, angisathi nami nokuthi ngiyothini ngoba kunani, ngoba nale bagcina bangakangitsheli ukuthi kuyini. Oh, ithini inombolo abangakusinisa kuyo wena? Ithi 7697 80 84. Lenye ithi 76 86 80 14. Siyabonga. Yebo mntanami. Nkosi yami noma sekukhona-ke lokuthi nje kunemathayela namadzala nawo angasiphi sidawento umkhukhu sitawulala ngeke kufanane nokuthi silale phasi kwesihlahla. Siyabonga mama. Yebo mntanami. Kantsi-ke ushide ukuthi unaye mfana lomdzala lomfana naye ungumuntu lophathekile. Ndzabeni Channel Maswati, ngiJustice wakaDlamini, ngisedolobheni kaBanzini. Benkosi lenhle, siphutfuma sibuka tindzaba temidlalo. Imidlalo ebekadze igadziwe ngalabovu ye-MTN Premier League lebeyiye kuphetha isizini ya-2021-2022 iphethe ngelicanza icanzeni ko onke amacembu lebekadze adlala, njengoba kalanga licembu le-Royal Leopards lidlala ngekulinganisa ngelicanza ecanzeni ne-Young Buffaloes, kanjalo iMbabane Swallows nelicembu leMbabane Highlanders ladlala ngelicanza ecanzeni enkundleni lebeyidlalelwa eMavuso Sports Center. Umbiko logcwele uyalandzela. Licembu le-Royal Leopards sebushambeni be-MTN Premier League 2021-2022 season kulandzela ukuthi lidlale ngekulinganisa nelicembu le-Young Buffaloes emdlalweni lebekadze udlalela kalanga. Kantsi-ke lapha enkundleni yaseMavuso licembu leMbabane Swallows belitfolene etulu nelicembu leMbabane Highlanders, lapho khona lamacembu amabili abambene ngetihlutfu kwagcine kulicanza ecanzeni kule mdlalo. Kantsi-ke lamacembu atamile kwakha ematfuba ekutsi agadle emagoli, kodvwa bonozinti bala kanjalo nabadlali bangakhoni ukuthi bakheke emagoli. Kantsi-ke umphathi welicembu leMbabane Highlanders Alikho Mongwe seyakhulumisana nemsakato uvetile kujabula kwakhe ukuthi licembu lakhe ekugcineni kwako konke selingenile esifundzekatini sase-Afrika lapho lidlala khona i-CAF Confederations Cup lebekuvele kuliphupho lakhe. Kantsi-ke lelinye liphupho lakhe bekungeke kuthatha indzebe engangakhoni-ke ukuthi aphumelele akwente loko. We never had a clash with the coaches as far as I know personally. What I know that you study the coach, that this coach can take us to Africa or no. But once Highlanders have a material of good players, we assemble a good players, and then we are very proud of that. And even those coaches were there, they were very good because they helped me to assemble a good team. You see. So I believe that each and every industry, there's industrial problems, and we need to accept it's a part of life. But from here, we are moving forward. Our vision and mission is to take Mbabane Highlanders to another level. Umceceshi welicembu leMbabane Highlanders, Sly Molatsi, uvetile ukuthi licembu lakhe lidlalile nanomeke kungasibo badlali bekadze ngiyafise ukuthi angadlala ngabo, njengoba ubhekile ukuthi uyawungeda abadlali kuleli cembu kuteke akhone ukudlala kahle endzebeni yase-Afrika lesekabhekene nayo. Have to try to reinforce the team. We just have to try to be better so that we can win the league next season. CAF is something else because we have to go and compete and qualify for this. But for us to be able to be strong, we need to be firm. We can see the struggle this season was to score goals. Because I know I found the club, I could not change much. But I'm a big, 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 big believer of 3-4-3 because in that system, you're likely to score anytime. I'm a big believer of playing more strikers in the field. I normally play three strikers. For the past 3, 4 years, I've been playing 3-4-3 and it works for me. But you move to another country, you find the system. Zikele amacembu lamabili adlala umlendo wesibili kule midlalo ye-MTN Premier League kulandzela ukuthi imidlalo imiswe esikhatsini lesendlulile ngenxa yokuthi badlali labanye balamacembu bekadze basekilo licembu lesive. Nzike ku-first round lamacembu amabili adlala-ke umdlalo lapho khona licembu leMbabane Swallows lakhala phasi ngeligoli lelilodvwa ecanzeni. Icembu leMbabane Highlanders likhomba ukuthi libe nemandla kulo season ya 2021-2022 njengoba likhonile ukuthi liwine ecenjini leMbabane Swallows, kanjalo bese liyalidrowisa emdlalweni wesibili lebukadze-ke uhostwa ngilo licembu leMbabane Swallows. Lokhu-ke kusho kuphela kumaphupho elicembu leMbabane Swallows lebe likadze liphokophelele ukuthi liyodlala e-Afrika kule season letako, njengoba bekasolo basho kusukela kusuke isizini ukuthi bafise kuyodlala e-Afrika. Lo mdlalo bokadze ubukelwa abaphathi balamacembu omabili, umnumzane Ali Khomongo kanjalo nomnumzane Bheki Lukhele. Kanti-ke lo munye lebekadze akhona kulo mdlalo ngibo bantfu benkosi, umntfwana nenkosi Majaha, kanye-ke naye umntfwana nenkosi Lungele lebekadze ngumka lo lebekaphethe licembu, Victor Gametse. Endzabeni lemsakato yeshayela eMaswati, kubika Kimberly Mavuso naLinda Shoko na-Justice Dlamini Kamanzini. Kanti-ke balandzeli belicembu leMbabane Swallows bathi balifisela lokuhle kodvwa licembu le-Highlanders lisaya kuyodlala khona esifundzekatini sase-Afrika. Umbiko logcwele uyalandzela. Naloku iMbabane Swallows yehlulekile ukuthola nombolo 2 ukuthi iphethele nombolo 1 kuya khona e-Afrika, balandzeli bayo noko abaka bajabulile ngendlela emangalisako. Kujabula kwabo bebatshengisa ukuthi bayifisela iMbabane Highlanders kwakuthi ihambe kahle eAfrika, futhi ke batawuya bayibukela mangabe idlala thutane. Bashide basilokwento iMbabane Highlanders kube kuhle kakhulu, bawubonile umfutho leyo ufakile kusukela isuka eligi. Shaka Mbabane Swallows this season. Ihlulwe yini Mbabane? Ihlulwe yini Mbabane Swallows? No, suke capitalize ama-chances. Uyayibona isivalo keep ikisake le game. Simbabane Swallows sitawuphikapha sibuyele la sivela khona. Akwapheli lutho lwaMbabane Swallows. Umkhonto kaShaka. But ngiyabongela iMbabane Highlanders, iphushile kusaqala le league. Iphushile, umfutho wayo ngumphumela wayo. Ngiyibonge, ngiyayibongela kakhulu, umphathi wayo uzamile ukufaka amandla ebholeni, yawina iMbabane Highlanders. Kwethi ngubani ngwakabani? Umuzi ngakasimelane Qondas. Siyabonga. Afrika. Yes, bengifisile bekuthi ngithikithi nami leli Africa, but ngeke ngoba ibhola inadima. Salamahle, ngenxa yaso sikhatsi sita ibeke lapho tindzaba tetfu tanamuhla, kodwa ke singathi kucisi sitawubuka hloko tato lethamba embili esukela lamuhla. Inkampani lenciphetela labalimele emgwacweni itsi bashayeli kufanele bacophelele basashayela emgwacweni, njengoba nakuyawenteka ingoti bashayeli sebatawuphenyisiswa kabanti ukuthi abakasifakini isandla kuleyo ngoti, kute nabo kube nencenye tsite labayibhadarako ngeso lesikhwama. Nzike Sibu Noah, lo watiwa kakhulu emculweni wetenkholo, utsi ubonga kakhulu emaSwati indlela ekasekela ngawo umculo wabo babahlabeleli baseNingizimu Afrika. Njengobe utibonele ngemehlo nakatowuhlabelela lapha eveni laseSwatini kusihlwa itolo. Licembu lembabane Highlanders nelembabane Swallows lidlale ngekulinganisa emdlalweni lo kase udlalelwa eMavuso Sports Center lesekwente licembu lembabane Swallows kutsi liphelelwe ngemaphupho alo kuya e-Afrika. Solamahle siyatigucisa tingako ndzaba tetfu tanamuhla, sitsemba kutsi nititfokotele. Chubekani nitsamele umsakato i-channel yemaSwati, nisale kahle. This weather forecast is proudly brought to you by FSRA.